Mark? Ano? Yes, Captain. Bonnet? Nyi? Hindi ako naka ano. Yung pang niya. Ito na. Ano nga yung Yeah. ano yung bola? Ito. What a shot. I got it. May bago animation yun ah. Nice one, tour. Oh, may bago Okay. animation na yung Ayun yung goal. mark. Wait lang, nakabukas pala yung mic ko dito. Sorry. Oh. Oh, what a fake. What a fake. Tangin, naburit talaga nito oh. Wow, what a clip. Number 11 from the Philippines. Sheesh. Pass of number 14 to 11 into the hole. Ginawa ng mga yun. Nagtayo lang puta. Kailangan pala nakadribble ako, Mark, para gumana yung fake shot, no? Hindi yung What the fuck, nakapasa gago? lang. How did it? Wala ka pala bad. zone eh. Gago, alayo mo ng ano nun? Nung slide. Ano nangyari? Ay, bago. Nabot niya? Hindi, tira mo yung slide. Kita. Ayun oh! Walayo nun! The fuck is that? Yan ang bago animation. Damn. What? Well, actually, nag-curve pa Inabot. kaya hindi naabot yun ni Mark. Ah. Kamukha ni Vince, gago. Waste of mga ano to ah. Hindi. Ayun, bro. Ay, ikaw pala yun? Ginagawa mo. Ah. Gago to ah. Si Mark okay lang. Pa-control ako. I got it. Sa'yo, Mark. Balik ko sa'yo, Mark ah. Yeah. Nice. Nice one. Holy. Malines. Naked man, there's a naked man. Gago? What the fuck? What the fuck? Gago? Galing yun. What the heck was that? Kala ko tinuturo mo yung naked man sa... Lang. Fuck, tinabot? Got it. Nice catch. Go there, go there. Open. Yup. Rich, Rich. Okay. Oh, nice. Oh. Holy shit, buti na Nice nasakto pa yung pass, ano ko sa joystick dun. Kaya nga eh. Hindi ka di ba naka-crosshair? Naka-ano ka? Sa base sa ano mo? Ah, sa joystick. Sa naka-face. Ah, Nakabantay sa akin. ulit sa akin. Mali pala yun. Sorry. Sa'yo, Mark. Kulang. Damn. Hindi sila nag-aggressive talaga tayo na. Hindi ako kaya i-lob dyan sa ano? Air. Sige daw. Do we do Yeah. this? Try mo sa akin. Try ako. Soft or... Soft, sorry. Oh, you won. Ay, sayang. Oh, Sige lang. Ay, hindi ang goalie. Nice. What the heck? Let's go. Nice lob. Ano nangyari dun sa Nice goalie nila? reaction. Ewan ko, parang naglag yung utak. Akala ko yun yung goalie, kinuha, pero wala akong nakita ng glow, kaya sabi ko, hindi siya yun. Tinry Diba, sa wall? ibalik. Kaso ano? Oh, you won. Wow. Wala na akong kailangan ginawa dun. Ano ginawa mo? Nag-slide ka. Sir, tinry ko. Hindi. Tawa. Sige daw. Fake shot. Alam ko nag-dive siya sa'yo eh. Oh! Hindi nag-respond din siya. Wall daw ba? Akin to, yup. Gila. Hey, let's go. Ah. Yes, sir. Number 10. Ba't ganyan yung ano mo? Para ka naka-default, sir. Uy, di yan default. Di ba yung default? One default. Wait. Libre. Pwede natin Libre to, gawin libre. ilaw. Practice na natin. Love tayo, Mark. Hindi, wait lang. Ipasa ko sa'yo, Rich. Pasa mo balik sa akin. Mark, pasok ka. Tapos, Rich, pasa ko sa'yo. Pasa mo kay Mark. Pasa mo babalik sa akin, Rich. Papasok ko kay Mark sa loob. Hindi. Okay. Pasok ka, Mark, pag pinasok ko first time ka, Rich. Rich, pasa ko sa'yo. Labas ka, Rich. Tapos? Pasa mo sa akin, papasok ko kay Mark sa loob. Or, I guess pwede na rin yun. Balik mo sa akin, Mark. Ay, okay na yan. Solid comes. Okay na. Billboard. Wow! Oh, what the fuck? Gagaburit. Naglalaro pala tong hype. Ay, caught sleeping pala yung name mo, pre. Kala ko caught lacking. Yes, sir. Pick out. Nice. Tour. Yes, sir. Nice. Oh my god. What a chemistry, bro. Ay, gagong mali. Di ba yung third goal? Sorry, wrong emote. New. Boop. Uy, you won. Putol, lipad. Kailangan akin 3.
Oh, nice. Oh, Okay, walang nangyari. Nice. Anyway, sa'yo na lang, Rich. Ang ginawa niya. Ang ginawa niya. Sayang. foul, ref. Ano yung pula na to? Nice. Yellow card. Open si Mark sa gitna. Oh, damn. Oh! All you, brother. Tamang sipa lang sa likod. Damn. Billboard. Mura talaga nito. Gago, stick na naman ba mo? Angas ang muda. Kulay green. Damn. Tapos yung whole drip. Yan o, paano yun? Shoot. What? Shoot mo sa goal natin. Fake, Ezor. Sa'yo, Mark. fake shot. Oh, oy, salamat. Binalik sa'yo. Sa'yo, Mark, sa'yo, Mark. Ezor. Yay. Damn, Pagilan yun. Pagilan yun. Third, baby. Pangatlo. Third. Yeah, yan yung tama. Ano, nag-overreact lang eh. Oh. Yun pala hindi nag-react. Nope, di gumana rin. Sinungaling kang hayop ka. Ano kaya ito? Ayoy. Sa baba. Goal it. Malayo pa nung isa na to? Never mind. Tulungan ko yung goalie nila. Galing ang burit talaga nito. Yan tuloy. Pinag-gripan mo pa sila. Ha? Never mind. Ezor. What the fuck? Mali ko yun. Sorry. Nice. Wala nangyari. Chill. Gumana Nice. Forget who I am. Boret. What? Hindi nag-ano? Talon-pantalon. Hindi nag-blade shot yun. Bahala ka nag-shoot na. Naging masaya ka na nga. Tama. Yung dalawa Ungrateful, no? Lumipad yung dalawa. Niyo. Oh! Dalawa sila sa'yo. Mga bululak to bay. Puso agad yung bola. Tapos pag wala na yung bola, tumayo na lang. Nice. Yeah. Holy shit. Soul Train din. Kalin. Yeah. Hey! Hey. Oh. Lipat sa kabila. Nagpanik. Ano yung Thank intercept you. ko? Nice. Easy goal. Oh. What the fuck? Mayo. Walk of shame. Ano. Walk of Titigan mo. shame. Sheesh. Go, malis na. Nag-live. Yun na. Walk of shame. Yeah. Kawawa. Sabi yan, di man to worth it yung larong to. Refund. Sa Ezor. Win. Nice. Sayang. Counted yan. What Yan. the fuck, grabe. Nag-shift yung camera ko. Buti lang nabawi. Yeah. Yes, sir. Hindi mo, sadya pala yun, sadya yun, di ba sir? Sadya yun. Oo. Di ba, sadya. Oo. Ayoy. Mark. Eh, ikaw lang mag-isa dyan ba? Take shot. Yo. Give mo! Gabi ka. Ikaw gustig. Oo, wala may mga goalkeeper. Huwag ganun. Hindi niya lang. Wala. Lipad siya Eh, eh. Oh! Yung! he went flying. Eh, Mark. Pasok ka, Rich. Balik mo sa akin, Mark. Sa'yo, Rich. Oh, shit. Gitna ka lang ba? Gitna ka Sayang. lang. Nice. Okay na yun. Nice. What? Pero kasi ang dapat mangyayari nun is yung isa pupunta kay Mark, yung isa sa akin. So, tayo na, anong ginawa ng tatlo Hindi, na yun? tinatry ko i-bait muna yung ano yung palabas eh. Anong ginawa ng tatlo? Kaso pumasok pala siya. Oh. Let's get it, boy. Ezor. Yes, sir. Sure. Nice. Nice. Oh, Bakit ka lay. hindi, joke lang. Hindi na pala third. Uy, chancing. Oy. Wala na yung pare. Ano yan? EP? EP ba yan? Bang. Oh, no, ito na yan. Ito Good na luck, yan. bye. 1-on-1. At least that ain't me. At least that ain't me. Nabalik sa'yo, pre. What? Yeah, he got me. Fuck. Shut up. Sa'yo, Rich. Yo. Damn. What the girl. Kita mo yun, Kiwi to? Gawin mo yun kay Zur. Wag gago. Ay, di, okay lang. Mabot yan.
Nice. Bakit ko pinasa sa kanya balik? Nice pass. So, ulit pass. Balik mo, Mark. Naglaro online. Balik mo kay Rich, balik mo kay Rich. Tinarantado na lang eh. Grabing depensa naman to. Hindi kayo makashoot, ha? Ay, may last shot Gago. sila. Wala, Okay. wala. Nakatagal yung duration eh. Nice one, Zo. Okay, papasa nyo. Yup. Oh. Fuck. Oy! Catch. Nice. Nice save. Go. Kaya niya bumaba. Go. Kahit sa sa'yo na lang, Mark. Oops. My bad. Oh, fuck. Sorry. Wala tayong ano. So, nagsisync. Yeah, try ko i-shake. Okay. My ball now. Nice. Kaya mo balik, Mark. Ow. Oh shit. Bitch. Oh, what a Buti na nice lang sakto intercept. yun. Pero kasi kung mag-high tayo dapat malapit. Nice. Ay, mali. Sorry. Uy, sayang. Di uli. Yeah! Nice, Mark. Let's go. Nice go, recover. let's go. Sorry. Nag-panic ako. One by one, one Naked by one. man! Ay, lang yan. Nagaman na ako ng highlight ang muda. Ah, inuntog niya pala pabalik. Ayoy. Abo- Uy. Hindi tayo Wow. papasa. Ref. Sayang. Ref. Pasa niya dito pabalik. Nice. Mark, Mark, Mark. No goalie. Ayoy. Kaya ba? Nice. 0-0. Fuck. Kahit 1 second lang sana. Sa kanila din yung bola. Paano kaya to? Ew. Tag team tayo. Cerex. Or love. No fucking way. Ang hina naman ng love na yun. Layo. Hindi. Got it. I don't got it. Yan lang. Idu. No. Nice. Galit. No goalie. Score. Sayang. Ay, nasa Mark na. Smart. Let's fucking go. Sir. Pangalit na sila dun ah. We do this. Caught sleeping. Anong title card yan? Ang ina. Hingal na ako. Ano, Mark? Akala mo sumusunod na sa likod eh. Oh, uy, Ay, sayang. Ah, damn. Hindi siya makahabol. Sir. Gabi pagod, pre. Pangalit. Terech, Azara. in. Uy, sa. Hindi yan goalie, hindi yan goalie. Yo! Nice. Nice, nice, nice. Tahan. Ah, nice. Nice. Hindi direct dead sa'yo. Kita ko Lumalab, nagpapos yun, di ba? sumusunod siya. Hingal na yung character ko. Alam mo ba, pre, nung tumatakbo ko, ini-spam ko yung shift ko. Putang ina mo, tumakbo ko. Palagi na lang, extra effort lang ito. Boom. Wala lang, ganun lang. Pala, lapitan ko na lang siya. Ayoy. Going in. Oh shit, sobra. Ah, Sabi. ngayon ang lakas naman. My bad sa akin. Wall ko sa'yo. Sobra. Nice. Uy! Nag-leave Lead, lahat. dalawa. What the fuck? Tatlo. Tatlo! Ano yun? Brown now? Pagka-shoot na wala, gago. Nabilib sila sa Amo. goal mo, boy. Suna lang. Toilet kung... Damn, angas ang buhok dito. Inferno. Oh, damn. Turn to sender. Okay. Okay. Sa akin na pala. Sa'yo, Mark Wall. Ay, bali. Babe. Naging ping-pong ang pota. Luis. Uy, one. Gago pa. Putang ina mo. Metal pa nga. Mark, putang ina mo. Mark, ano yun? Di ko muna kayang stream. Kanino tayo ito? Baka. Uy, yung gago. I suppose accidents happen. Nice. Alin? Para sa'yo. Ah, okay. So siya ang goalie nila. Si Kaiser pala to eh.
Sige, hindi kayo bumaba doon. Babaan mo, 3. Okay na to. Traitor. Yes na. Oh, Ah. malapit. Fuck. Hiyo. Uy. What? Bounce? Whoa. What? Oh, Damn. what? Ano yun? It Hindi na bounced register. on my ass. Ba't nag-bounce yan? Hindi siguro nagsak. Hiyo. Tapit nung agago. Ayoy. Oh, my bad. My bad. Oh, number 3. Ako si... Sino? Nor. Sino pinasa niya? Anong stamina naman? Tumayo ka na lang ah. Nice. Wow. What a save, bro. Ba nakakalimutan mo kung sino ako? What the heck? Kano daw magsalita sa? Bakit ba nagkaka-momentum ako? Yoy. Damn. Layness. Nice one, Mark. What a play. Buti na lang ikaw yung kasama ko dito, Mark, ngayon. Kung si Zurian, nasapo ko niya sa ulo. May sinasabi ka. Ngayon ka. Alright. Damn. Gagi. Okay, napalalim. Nice. Wala. Yes. Oh shit. I got Uy, it. nice pass. Maling emo. Oops. Maling ability. My bad. Tara, girl to girl. Oh, galing mo, Ludes. Galing mo. Oh, shit. Galing mo. Nice. Got it. Nice work. Yoy. Opens more rich. Diving. Nice. Walk of Yun shame. na. Walk of shame. Yung isa. Ay, nang ano yan. Kita. Oh. Where we're good. Scissor. Yun. Wait lang. Kaya. Ay! Intercept. Okay, okay din yun ah. Ngayon boy. Ano, naka-defense din to. Teka lang, Rich. Overhead ko sa'yo. Ganun sila. Oh, damn. Ooh. Oh, Ang damn! chill ng goalie. Kaya nga. Oh. Bro, sa'yo, Mark. Yoy. Going in. Iwan! Oh. Walk Oh, of lol. shame. Hindi na nakasunod yung dalawa eh. Saan nakita? Dumiretso na. Kaya Alam before ko pa saan. mag-shoot, mag-walk of shame ka na. Hindi daw. Look. I got it. Nice one. Oh, tatlo filter. Oh. Open si Rex. Ayoy. Mark, wall. Ito. Ay, what? Ang baba. Eh, gins ba? Yo. Return to sender. Let's go. Captain. Sheesh. Pre, sa'yo to pre. Anong sayo? Balik sa'yo. Oh. Man. Oh, damn. Oh, ref. Akin na to. Nice Oh, one. nice ref. Nice ref. Nice rep. Oh, fuck. Yeah, Oh, like- oh! Naked man. My God. Ano na to? Kaninong tatay to? Yung isa tumayo lang oh. Oh my God, bro.